Põhiliselt on seda haigust esineb kõige sagedamini farmeritel, ehk kindlasti siis pestitsiidid on nagu see üks põhiline asi, mis seda võib tekitada. Ja varasemalt on pigem seda diagnoositud üle 60-aastastel inimestel, aga nüüd siis palun väga, mina siis 46-aastaselt sain siis sellise kummalise diagnoosi ja hakkasin ka mõtlema, et kust, ja kõik küsivad, et aga kust sa siis said selle liigse saastekoormuse? Aga mõnes mõttes see ongi küsimus, sest et noh, ma tõesti pigem olen elanud nagu keskmisest tervislikumat elu ja ühel hetkel minu keha ütles mulle, et ma peaksin sööma nagu rohkem vahetoitu, et ma hakkasin nagu eristama seda vahet, et ma ei tahtnud enam seda väga ära pritsitud toitu. Mul tundus, et ta noh, tunduski kuidagi tühjem ja isutas nii-öelda rohkem selliste hästi puhaste ja värskete viljade järele. Eks ma järgisin hästi palju seda oma kehakutset. Noh, ja ometi, eks ju, ma ei saanud lihtsalt nii sama terveks, et pidin midagi veel tegema.